Харбалаахская детская школа искусств, Таттинский улус, Республика Саха-Якутия, Пятый заочный международный фольклорный фестиваль «Зов земли Олонхо», направление «Фольклор». Егасов Мичил, возрастная группа юношеская, 15 лет. Отрывок из Олонхо Решетникова Петра Егоровича Көһөҥө Бүөтүр Күн Күндүлү, руководитель Парфенова Варвара Алексеевна. Былыргы дьылларга, урукку хонуктарга, көппүт күннэргэ, ааспыт саҕахтарга ойон тахсар күннээх ойоҕолоон киирэр ыйдаах, уолан бүтэр уулаах охтон баран армастаах Орто дойду диэн олохсуйбут эбит. Бу Орто дойдуга тымтайар тыаһыгар, дьорҕойор саалыгар, дьоллоох кусаачыга талааннаах таһаатыгар үөскээн төрөөн олорбуттар эбит томороон тойон хоҥкуйда хотун. Оҕонньордоох эмээхсин аҕыс кыыстара Нардэйэ буолбут Сандаара Куо диэн ааттаах кыыстаахтар эбит. Бу кыыстара аҕыс саһан сиртэн сандаара көстөр, сардаҥалаах сарайдаах, тоҕус саһан сиртэн сыпсан көстөр, улаханнаах курдаах, хара хапсыыр хаастаах, абыйыктаах устаах, Кыыс аҕа кыраһыабай бэрдэй, Сандаара Куо албан аата аҕыс дойдуга аатырбыт, суон сураҕа тоҕус дойдуга сураарбыт, маны истэн соҕуруу содуллаах халлаах улаҕатыгар олохтоох суордаах эрэ бухатыырдын аллараа дойду дьарҕата, түгэх дойду түөкүнэ тоҕо тыллан кэлэн томороон тойон хоҥкуйда хотун иэримэ дьиэлэрин аанын аһаҕыттан атаарыс гына көтөн түстэ. Аам-дьаам айаҕын атан айдаара хаачыйбыта. Эдьиэлэ, этитиҕлы, эдэр тылбыт истиҥ эрэ, сандаара куону, анаммытым ыраатты, сибэкки курдук симээн, аҕалахсыҥ эрэ, биэрбэт буоллаххытына, халыҥ тиригитин хайытыах, хаарыам хааҥҥытын тоҕуом, ха-ха-ха-ха-ха диэн тоҕо бара турда. Оҕонньордоох эмээхсин олус куттанан тугахха түстүлэр, хотоҥҥо куттулар. Адьара уола Сандаара Куону уоран-талаан ылан, тоҕуруу халлаан улаатын диэки субура сүүрэ турда. Кыыс оҕо барахсан алаһа дьиэтин төрүт алааһын үрдүнэн ыраата сытан хаалла. Кэмниэ кэнэҕэс хомнуох үһү, томороон тойон хоҥкуйда хотун уолуйбуттара ааһан, сорукка сылдьар сорук баллыр уолу ыҥыран ылан сорудах биэрдилэр. Күн күндүлү бухатырга тиийэн этэ оҕус сандара куону быһан таһаардын диэн оҕонньор суоруллуо сордоон биэрэ олордо. Сорукка сылдьар сорук буоллар ол ону иттэн субу эрэ сүүрэ турда. Сорук буоллар ол күүстээх-уохтаах күн күндүр бухатыырга тойон киһи илдьитин биир да тылын сыыска-буорга түһэрбэккэ тиэрдэн биэрдэ. Ону истээт да, көөнөргө оччороттоох, күүстээх-уохтаах күн күндүр бухатыыр аналлаах тигэр олоро түстэ да соҕуруу халлаан улаҕатын диэки субу эрэ сүүрэ турда. Күүстээх-уохтаах күн күндүр бухатыыр аллараа дойдуга саран айаннатан тиийэн, Суордаах хара бухатыыртан сындаары куонар булгуччу биэрэригэр диэн модьуйа турда. Дьэ